Sam. What happened? I'm Wake gonna up! die. No, you can't die. Wake up! Die. Wake up! ตายไม่ได้นะคะ Teacher Brian. Today, I won't die. Welcome students to class. Today, we will learn about the sound I. Are you ready? Letter recognition วันนี้เสียงของเราคือเสียง I นะคะตัวอักษรพิเศษนิดนึงค่ะเพราะว่ามีตัวอักษร2ตัวนะคะคือตัว I กับตัว E ก่อนอื่นเด็กๆไปช่วย Teacher Brian และ Teacher Sam หาตัว I กันก่อนค่ะ Can you find it? I. Yes! Did you find the letter I? Good job, students. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาหาตัว E กันค่ะ Can you find it? Letter E. Where is the small e? Yes! เด็กๆจำตัว I กับตัว E ได้แล้วต่อไปเราไปเขียนกันค่ะ Letter formation ตัวอักษร IE ของเราวันนี้นะคะเป็นอักษรตัวเล็กนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูที่Teacher Brianเขียนให้เราดูดีๆนะคะเพราะว่าเขียนตัวเล็กเขียนติดกันเขียนยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Let's write the letters I, E. Draw a straight line down. And make a tail connecting to the E. Travel up the E and make a loop. Come straight down and make a curve. Don't forget to make a dot at the top. This is how you write the letters I, E. เวลาเขียนตัว IE ของเรานะคะเขียนติดกันเขียนไม่ยากเลยค่ะเขียนตัว I แล้วลากต่อมาตัว E เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะคะลากเส้นลงมาตรงๆค่ะอันนี้เติมห่างนิดนึงแล้วลากต่อมาเป็นตัว E แบบนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมจุดนะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมฝึกฝนเขียนตัว IE ติดกันแบบนี้ดูนะคะต่อไปค่ะเรามาดูซิว่าตัว IE พอติดกันแล้วออกเสียงยังไงค่ะ Letter sound ช่วงนี้นะคะเด็กๆเราจะมาดูกันว่าตัว IE ออกเสียงยังไงค่ะเวลาเขียนติดกันนะคะเราไปถาม Teacher Brian กันค่ะว่าออกเสียงยังไง I ตัว IE เวลาเขียนติดกันเราออกเสียง I นะคะต่อไปค่ะเด็กๆเราไปฟังเพลงกันค่ะ The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. เพลงกัปตันเรือของเราสนุกไหมคะเด็กๆอยากรู้หรือยังว่าร้องยังไงเราไปให้Teacher Brianสอนกันดีกว่าค่ะ The captain said I. The captain
said I stand up straight don't be late the captain said I one more time with the rhythm of the song Teacher Sam are they ready เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาลองหัดร้องกันค่ะ The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าเพลงนี้ร้องยังไงเดี๋ยวเราไปร้องพร้อมๆกับดนตรีเลยค่ะ The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye ตอนนี้เราร้องเพลงกันได้แล้วต่อไปเรามาดูท่าเต้นกันค่ะเวลาที่เด็กๆได้ยินเสียงไอให้ทำท่านี้นะคะแบบนี้ค่ะต่อไปให้ทิเชอร์ไบรอันสอนเราเต้นทั้งเพลงเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะทิเชอร์ไบรอัน can you show us how to dance Let's go The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye Let's do it one more time The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye ท่าเต้นของเราสนุกไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเต้นกันหลายๆรอบเลยค่ะ The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye The captain said aye The captain said aye Stand up straight don't be late The captain said aye เพลงเสียงอายของเราสนุกไหมคะเด็กๆต่อไปเราจะมาสะสมคำศัพท์กันค่ะ Building vocab ต่อไปเราจะมาสะสมคำศัพท์กันค่ะมาดูซิว่าคำศัพท์อะไรมีเสียงอายค่ะ These are the words that have the I sound pie pie lie lie die die flied flied cried cried tie tie and terrified terrified and the last word is dried dried เดี๋ยวเราไปฟังคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้ให้เด็กๆออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันด้วยค่ะ pie lie die flied cried tie
terrified and dried เรารู้แล้วว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่มีเสียง I อยู่ในคำศัพท์นะคะต่อไปเรามาเล่นเกมกันค่ะเกมสะสมคำศัพท์ของเรา Level 1 จะมีรูปภาพให้เด็กๆดูนะคะแต่ว่าคำศัพท์จะถูกปิดไว้ดูสิว่าเด็กๆจะทายได้ไหมค่ะ Level 1 pie lie die flied cried tie terrified dried. Good job, students. Now it's time for level 2. For level 2, you will only see a shadow. And you have to box and punch and still find the picture that has the I sound. Are you ready, Teacher Sam? Yes, I am. เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ Level 2, pie lie terrified dried die flied cried tie. That was very hard, but you did great. Now it's time for level 3. For level 3, still punch and box, but this time you'll see a shadow and the picture will be cut in half. Can they do it, Teacher Sam? เด็กๆ จะทำได้ไหมนะ I think they can do it, Teacher Brian. Let's see. Level 3. Pie
lie terrified dried cried tie die flied ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ Identifying sounds in words เราไปเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่า เกมต่อไปเป็นเกมจับเสียงผิดค่ะ ถ้าคำไหนที่เด็กๆได้ยินไม่มีเสียง I อยู่ในคำศัพท์นะคะทำแบบนี้ค่ะ unlike นะคะ แต่ถ้ามีเสียง I นะคะ กด like แบบนี้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคำแรกจาก Teacher Brian กันเลยค่ะ Listen close, students. Here we go. Pie, pie, pie. Yes! Pale, pale, pale. No! Peel, peel, peel. No! Dog, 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 dog. No! Die, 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 die. Yes! And tie, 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 tie. Yes! Yes, very good, students. ตอนนี้เรารู้คำศัพท์ที่มีเสียง I แล้วนะคะ เด็กๆมีเวลาอย่าลืมจดจำคำศัพท์ให้ดีนะคะ เล่นเกมกันมาหลายเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานแสนสนุกของเราดีกว่าค่ะ นิทานเสียงอักษรวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ Story time นิทานเสียงอักษรของเราวันนี้นะคะเด็กๆเป็นนิทานตัวอักษร IE ที่ออกเสียง I ค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะว่านิทานเรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไร ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกัน เราไปดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ Let's review the words for today's story. Apple pie, apple pie. Our next word is delicious, delicious. Apple pie is delicious. And puppy, puppy. A baby dog is a puppy. French fries, French fries. Our last word is lie,
lie lies apple pie apple pie delicious delicious puppy puppy French fries French fries Our last word is lie lie ตอนนี้เราก็ทบทวนคำศัพท์กันเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปฟังนิทานกันค่ะ Today is Clyde's birthday. Clyde's mom makes him an apple pie. The apple pie is very delicious. Clyde's dad gives him a puppy. Clyde names his puppy French fries. Clyde and French fries become good friends. Good friends never lie. นิทานของเราวันนี้นะคะเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อคลายค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกรอบแต่รอบนี้ให้เด็กๆช่วยทิเชอร์ไบรอันเล่านิทานกันด้วยนะคะ Today is Clyde's birthday. Clyde's mom makes him an apple pie. The apple pie is very delicious. Clyde's dad gives him a puppy. Clyde names his puppy French fries. Clyde and French fries become good friends. Good friends never lie. Let's play our game. Students, I want you to fill in the blank of the missing word from our story. เด็กๆพร้อมจะเล่นเกมหรือยังคะเกมของเราวันนี้เป็นเกมเติมคำในช่องว่างค่ะให้เด็กๆฟังทิเชอร์ไบรอันพูดประโยคให้ดีๆนะคะว่าคำไหนหายไปค่ะ Today is Clyde's blank. Today is Clyde's blank. What is the missing word? Today is Clyde's blank. Is the word French fries or birthday? Today is Clyde's blank. The correct word is birthday. Question 2. The apple pie is very blank. The apple pie is very blank. What is the missing word? The apple pie is very blank. Is it delicious or happy? The
Apple pie is very blank. Your correct answer is delicious. Our final question is, good friends never blank. What is the missing word? Good friends never blank. Is the answer puppy or lie? The correct answer is good friends never lie. That is the end of our game. Did you get all 3 questions correct? If yes, excellent job today. Let's go on to our next activity. กิจกรรมต่อไปของเรานะคะเด็กๆคือกิจกรรมผสมเสียงสร้างคำค่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปผสมเสียงแล้วก็สร้างคำกันเลยค่ะ Segmenting and blending ในช่วงผสมเสียงสร้างคำของเรานะคะเราจะนับเสียงก่อนแล้วเราค่อยสร้างคำค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะว่าได้ยินเสียงทั้งหมดกี่เสียงเราไปฟังทิเชอร์ไบรอันกันเลยค่ะ How many sounds do you hear? T, I. T, I. There are 4 sounds. Next. I, D. I, D. How many sounds this time? 4. Very good. What about I? 2 sounds. And I. 2 sounds. Good job, students. How many sounds do you hear? T, I. T, I. There are 4 sounds. Next. I, D. I, D. How many sounds this time? 4. Very good. What about I? 2 sounds. And I. 2 sounds. ตอนนี้เรานับเสียงกันได้แล้วนะคะ ต่อไปเรานำเสียงเหล่านั้นมาผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ Let's put those sounds together. T, I. I. Untie. I, D. I, D. Fried. I, pie. I, die. รอบต่อไปให้เด็กๆออกเสียงตามทิเชอร์ไบรอันนะคะผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ Let's put those sounds together. T, I. I. Untie. I, D. I, D. Fried. I. Pie. I. Die. Dictation ช่วงต่อไปของเรานะคะจะเป็นช่วง Dictation ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ T, I,
d o l b a j o and today's sound I เราทบทวนเสียงที่เราเคยเรียนไปด้วยกันหมดแล้วนะคะเรามาดู dictation ตัวแรกของเราค่ะ The first word is missing the sound I. I. What letters make the sound I? Next, the missing sounds are f and d. F and d. Write in the sounds of the letter that make f and d. And our third word is missing the sounds d and d and which sounds make the letters d and วันนี้นะคะเด็กๆเราได้เรียนเกี่ยวกับเสียง I ที่สะกดด้วยตัว I แล้วตามด้วยตัว E เด็กๆมีเวลาอย่าลืมฝึกหัดเขียนนะคะตัว I กับตัว E เวลาเขียนติดกันไม่ต้องยกดินสอหรือปากกาขึ้นนะคะเขียนติดกันไปเลยค่ะแล้วเราก็ได้รู้คำศัพท์ที่มีเสียง I แล้วก็ได้ฝึกหัดออกเสียงนะคะวันนี้ที่เราออกเสียงมีทั้งหมด4คำค่ะคำแรกนะคะt I t I untie คำที่1นะคะคำที่2ค่ะeyed eyed fried คำที่2นะคะคำที่3ค่ะ pie คำที่3 pie นะคะคำที่4ค่ะ die คำที่4ของเราคือคำว่า die ค่ะตัวอักษรของเราวันนี้มีความพิเศษคือเป็นตัวอักษรที่มีทั้งตัว I ตัว E เขียนติดกันออกเสียงว่า I นะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมทบทวนกันนะคะคราวหน้าจะเป็นตัวอักษรอะไรออกเสียงยังไงเรามาตามดูกันค่ะวันนี้ Teacher Brian และ Teacher Sam ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ Bye students see you next time ตัวอักษร IE ของเราวันนี้นะคะเป็นอักษรตัวเล็กนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูที่Teacher Brianเขียนให้เราดูดีๆนะคะเพราะว่าเขียนตัวเล็กเขียนติดกันเขียนยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Let's write the letters IE. Draw a straight line down. And make a tail connecting to the E. Travel up the E and make a loop. Come straight down and make a curve. Don't forget to make a dot at the top. This is how you write the letters I, E. เวลาเขียนตัว IE ของเรานะคะเขียนติดกันเขียนไม่ยากเลยค่ะเขียนตัว I แล้วลากต่อมาตัว E เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะคะลากเส้นลงมาตรงๆค่ะอันนี้เติมห่างนิดนึงแล้วลากต่อมาเป็นตัว E แบบนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมจุดนะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมฝึกฝนเขียนตัว IE ติดกันแบบนี้ดูนะคะต่อไปค่ะเรามาดูซิว่าตัว IE พอติดกันแล้วออกเสียงยังไงค่ะ Letter sound ช่วงนี้นะคะเด็กๆเราจะมาดูกันว่าตัว IE ออกเสียงยังไงค่ะเวลาเขียนติดกันนะคะเราไปถาม Teacher Brian กันค่ะว่าออกเสียงยังไง I
ตัว ie เวลาเขียนติดกันเราออกเสียง I นะคะต่อไปค่ะเด็กๆเราไปฟังเพลงกันค่ะ The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. The captain said aye aye. The captain said aye aye. Stand up straight, don't be late. The captain said aye aye. building vocab ต่อไปเราจะมาสะสมคำศัพท์กันค่ะ มาดูซิว่าคำศัพท์อะไรมีเสียง I ค่ะ These are the words that have the I sound. Pie, pie, lie, lie, die, die, flied, flied, cried, cried, tie, tie, and terrified, terrified. And the last word is dried, dried. story time นิทานเสียงอักษรของเราวันนี้นะคะเด็กๆเป็นนิทานตัวอักษร ie ที่ออกเสียง I ค่ะเด็กๆอยากฟังหรือยังคะว่านิทานเรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไรก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันเราไปดูคำศัพท์กันก่อนค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ Let's review the words for today's story. Apple pie, apple pie. Our next word is delicious, delicious. And puppy, puppy. A baby dog is a puppy. French fries, French fries. Our last word is lie, lie, lies. ตอนนี้เราก็ทบทวนคำศัพท์กันเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปฟังนิทานกันค่ะ Today is Clyde's birthday. Clyde's mom makes him an apple pie. The apple pie is very delicious. Clyde's dad gives him a puppy. Clyde names his puppy French fries. Clyde and French fries become good friends. Good friends never lie. segmenting and blending ในช่วงผสมเสียงสร้างคำของเรานะคะเราจะนับเสียงก่อนแล้วเราค่อยสร้างคำค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะว่าได้ยินเสียงทั้งหมดกี่เสียงเราไปฟังทีเชอร์ไบรอันกันเลยค่ะ How many sounds do you hear? T, I. T, I. There are 4 sounds. Next. I, D. I, D. How many sounds this time? 4. Very good. What about I? I. 2 sounds. And D. I. D. I. 2 sounds. Good job, students. ตอนนี้เรานับเสียงกันได้แล้วนะคะ ต่อไปเรานำเสียงเหล่านั้นมาผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ Let's put those sounds together. T, I.
I untie I d I d fried I pie d I die